Phaigre. Please. Norok jeta একটু পরে, পরে, এটা, আরে, কে, আপনি কে? আরে, আপনি কে? না, না, আপনি কে? আমার মাইক নিচে আরে, র‍্যালি দিন না, র‍্যালি দিন না। র‍্যালি তো আমি ইন্টারভিউ নিতাম না। আমি ইন্টারভিউ নিতাম না। না, আমি ইন্টারভিউ নিতাম না। আমি ইন্টারভিউ নিতাম না। হ্যাঁ? আমি ইন্টারভিউ নিতাম না। কে আপনি? আরে? কে? Khulumkha, phung kaham jotono no, tini ang nokni bwskango phaimani o kokthai kaisano twi saltham salbrwi rwgwi ang tongwi naikha, phiyaba bwkha tikiya khao kwsa gwnang hai khe sanani muchungma bai ma phaikha. Thaiblong mwkhwi swnamwi lukurok chalai tongkha hwnkhe nwng jeswk chana muchungya phano khuktwi ma choroio hinmani obo haino. Nukha na norok bo thangnai chini Kokborok sal, chini Kokborok Day. O salo khoroksa takhuk koktwma thumnai, bini samung bo khlai tongphuru, je lukurok rally khlailai tongphuru, aphuru bo kok swngnani naiwi, sorry, kok swngnani naiphuru khoroksa borok phaiwi kondi hinwi dagar jakmani. Obono tei ang tini kisa ani bwkhani kok sanani muchungo. Abo khoroksa koktwma thumnai, koktwma thumnairok wngkha four pillar hinjago, yakung kongbrwi. Duniyani koktwmarokno tubui lukurokni bwskang phunuknai, tai khoroksa borok tai khoroksano koktwma tunnani muchungkha hinkhe, public ni bwskango awareness tunani hinkha hinkhe, aphuru sabono samung nang? Obviously koktwma thumnairokno. Phiya nukha chwng je nini tai kubuni doptor rokno hai khe ba tai kubuni department chwng to koktwma thumnai nwng hai ang hai borok. Phiya borokni bagwi khai safe and secure obo tongo. Phiya koktwma thumnairokni thani nugwi mankha na, kwbangma thairogono thangwi bujago, kwbangma thairogono thangwi bokhorok phatiri tangjago. Obo hairok chwng nugo. Chini koktwma thumnairokni kunu safe and secure kwrwi. Phiya political rok ba jekunu bongni bagwi hingkha hingkhe khorang tisawi bongni khe kaisa solution khaio. Phiya je koktwma thumnai le khoroktham khorokbrwi hinmani hai chini kokno kebo khwnaya. Chwng hingkha hingkhe holong beserni toktwi hai. Yang bo yang bo pathor kwcharo khe toktwi nanglaikha hingkhe chwng phatio. Koktwma thumnairokno baksa chaya hinwi manano. Phiya kaham khaina thangkha hingkha hingkhe tai khoroksa bai target khlaijago, butharnani domki rijago, lama kasui bujago, obo chwng nugo. Tai khoroksano ni hinwi tai khoroksani kokno sanani thangkha hingkhe chwng to koktwma thumnai, chwng to ma phunugo, chwng to yakung kongbrwi ba kwcharo tongjanai borok. Chini tamo majra? Koktwma thumnairok tamo chaya khai? Naki bini phunukmani chaya, naki bini phunukmani chaya? Obo hai incident chwng wngo. Kaham khaina thangkha hingkha hingkhe target khlaijagwi bujago, tokjago. Recently chwng nugwi mankha, chini khoroknwi koktwma thumnai horo bujakmani. Aphuru chini bagwi kebo bachana kwrwi. Chwng khud, chwng koktwma thumnai bai koktwma thumnaino chwng thangwi protest ma khlaio. Oboni bagwino ang koina muchungo. Koktwma thumnairok wngkha four pillar. Samung, nijini samung, public ni samung khaina thangwi tongphuru ta kebengdi. Odhikar tongo chini bo swngnani. Chwng swngya hwnkha hwnkhe, tai khoroksa chaya khai tongkha hwnkhe, bahai khe equal twi mannai. So, media rokni o jaga belai kheno important role tongo, balance khai tongninani. Pali kaisa ni bisingo pali khaksa Parasuram tei pali khaksa 600 gram khe obviously khaksa hiliknai. Obono balance khe tonina bagwino koktwma thumnai hinwi achaio. Kwbwi kokno sakha hinkhe jotono target khaio, jotono ampailaio. Ang bo jora kaisa o hinjakha, ground report khainani bagwi thangwi tongphuru nwng sabo hinwi swngjakha, bujakna bo naikha. Phiya waisa ya, wainwi ya, waitham ya, waibrwi ya, wairwi wai obo hai wngmani bagwi tini ang belai kheno kha khamkha. Oboni bagwi se ang tini ma phaio. Phiya ang chaya samani tongkha hinkhe ano nakardi. Ani je opinion, ani je khao uansukmani, obono tini ang share khaimani se. Norok video nai naidi, o borok bahai khe behave khai, koktwma thumnai bai. Koktwma thumnai jodi wngya karwi, tai khoroksa borok, borok kolok kotor thangwi, obo hai kwlaiwi kok swngwi tongphuru bini thangwi kok swngna odhikar da tongno? Tini chwngno obviously chwngno respect riya, borom riyani bagwino tini obo hai khaijago. Abo bo chini mani kok, Kokborok o salo, Kokborokni salo se obo hai khlaijago. Sal kisisa swkang nugwi mankha na. Obo to sana kok, obo to tai ang khurchaliya. Chini samungno khainani bagwi mwthagwi tongkha hwnkhe, chini samungno, media rokni samungno kebengkha hwnkhe, bahai khe wnglainai? Tabuk obo hai smartphone no, obo hai smartphone no je o jaga bulai kha phu, o jaga toklai kha phu, mwswk borok pass wngkha phu, mo hai school khulok kha phu hinwi khwna rwnani hwnkha hwnkhe sabono nang? Media rokno, koktwma thumnai rokno. Phiya jotto Tiprasa koktwma thumnai rok khoroksa phano beton maya sorkarni. Nijini bwkha tongma bai Tiprasa rokno phunuknani kaham hamya. Tiprasa rokni bagwi bwskango agugwi chwng bongni bagwi kaham hamya koktwma thumwi phunuknani hinse o bwkhano uansugwi nawi se chwng obo hai tini koktwma thumo. Baksa hwnwi manano o jagao do. I pora kwrwi, pora kwrwi baksa tamo ahai omo hinwi bengai manano phiya. Pora gwnang rok hwnkha hwnkhe tangwi nogo achugwi tong? Obo kaisa swngmung. Rang khoksa maya karwi bulaima jaga bo chwng thangwi koktwma ma thumbu. Tai kaisa dol bai tei kaisa dol bulai khe bo bakhlai ma kharu. Bokhorok phatiri rogo bujago. Rang chakrak hai chakrak hinlaio. Khoroksa swk media no, media khaiwi dalan nok tangmani phunuk da, nuda nukbaikha norok? Masa swk koktwma thumnai, Tiprasa koktwma thumnai no dalan nok tangmani da nukha? Crore crore hisab rang tongwi dalan nok tangwi phunukma kha hwnkhe se aphuru se yasi suri kok sadi. Mai twlwk chadrok, som bwlwi salo mai phatik tam chawi, som bwlwi mai chadrok, omswk se aji manu koktwma thumnai rok. Bwsa bwtwi no khai to bachi rigadi, baksa bwsa bwtwi gwnang rok. Obo hai khlai sacrifice khaiwi dophani bagwi samung tang tongphuru. Obo hai khlai baksa ba, obo to tabukni kok ya. Swkango obo hai bo hinjak, oboni bagwi se ang tini kisa o kokno samani. Phiya ani chaya, ang jodi kok chaya sajak tingkha hwnkhe ba nakardi. Uansukhe naidi hani lukurok ang kok kaham da sa na saya. Oboni bagwi se ang tini ma samani. Obo bo thasingni kok, chini mani kok, Kokborokni salo se obo hai khlaijago. Hwnkha hwnkhe uansugwi naidi. Chini bumani kokni salo obo hai khaijago hwnkha hwnkhe kubuni salo tamo wngno? Abo nwng ang uansukthai. Phiya ang saya tongwi naikha, phiya tikiliya. Reply rwnai kwrwi, kebo khorang tisanai kwrwini bagwi ang ani takhuk Bhaskar bono obo hai khlaijago, a Kokborok Dev o kok swngwi tongphuru tabuk kondi nwng ulo swngdi hinwi sao. Abo bo kubuni dophani borok nugwi mankha na norok. Nijini samung khai tongphuru se obo hai khlaijago. Bo borokno nwng achugwi thangwi kok pal khe swngwi manai, nwng rally khe tongphuru no interview to mannanai belai. Nwng rally pai thangkhe to janja lama ja thangwi pai rutuk, baksa rutugwi maya wngwi thango. Chini kanmung borok, chumung borok chumui rally khe tongphuru se kok swngkha hwnkhe naithok ya doba. Aphuru swngwi tongphuru bini tamo dorkar bo thangwi nwng kondi hwnwi bo sabo ba. Bwkha nangmani hwnkha hwnkhe, bwkhao kwsa nangmani hwnkha hwnkhe obono koktwma thumnaino lachimung rimani kwlaio obo. Borom riya. Borom rwdi hwnmani kok ya. Ta rwdi. Chini samungno khairinani bagwi freely tongidi. Chwng kunu jaga thangwi bujagwi thwibo chini bagwi kunu wngkok kwrwi, rang puisa chwng maya thwi phano. Abo hai khe risk nawi chwng chini samungno chwng tangwi tongo. Wngsingno sachinai, tei waisa malai phirano norok bai khulumkha, hambai.